Igiturire n'umwasi w'intwaro rusange, igiturire n'umwasi w'iterambere, igiturire n'umwasi w'ubumwe bw'Abarundi. Igiturire ni kibi kuko kirema akagwi k'abantu bakeyi cyane baguma batunga, mu gihe abantu benshi cyane baguma bakena, twese tubibona. Ugaca usanga urakabona amazu y'abantu bakeyi, mugabo ugasanga amabarabara yarononekaye, ibitaro byarononekaye, amashuri yarononekaye. Ivyo rero nivyo twipfuza yuko mwa kino gihugu cacu ivyo bintu vyorandwanwa n'imizi. Urumva n'abanyepolitiki bakwiye kuza baradufasha kugira ngo baze barashira ineza imbere y'igihugu, kuko iyo abantu bariko baranigana mu vya politike, rimwe na rimwe baribagira ingaruka mbi zica ziba ku gihugu no ku banyagihugu. Nyamba dukenye uno munsi, burya ni ingaruka mbi zabaye kuva Uburundi bwicikukira kugeza kuri ino saha. Ndabibutse, kuva Uburundi bwikukira nta myaka 10 irahera Uburundi butagiye mu njyane izi canke ziriya. Ivyo rero tugomba kugira ubwe, kandi ivyo vyose imvo ico no kwita les vraies causes ni iyi nda, ni uyu mwina w'inda, aho hari akagwi k'abantu na ntaryo ku Burundi bwicikukira karondera kurya ivy'igihugu konyene, abandi nabo bati ntibishoboka. Niko bimera, ugiye kurya ivy'igihugu wenyene, uwundi akubwira ati ntibishoboka. Yego, ivyo rero kenshi turavyibagira. Nico gituma nibaza yuko inzira umukuru w'igihugu yafashe tumwankuraja, tumusaba yuko yoyishishikara cyane cyane, yihatire ku vy'ama réformes. Ndabaha akarorero gasanzwe nk'ubu uya nk'ibi vya budget programme vyoramuka bireyishije, ibi bintu vya digitalisation vyoramuka bireyishije, ndababwije ukuri igiturire cogabanuka. Mugabo usanga hari ama résistances, usanga badashaka ko bikorwa. Kubera iki? Bazi ko hari ibintu bashobora guhomba. Ibintu byose biri mu buhinga bwa none, ikintu umuntu akoze ikintu kigaca kimenyekana hariya, harya hari umuntu yobanza kwiyumvira kabiri. Iburaya murazobaza neza, muraza ko hari abapolisi uzosanga kwibarabara buzuye ahantu hariya. Kubera iki? Bagize amakamera ku mabarabara hose. Mugabo twebwe ubona bishyiraho n'amatara bagaca bayiba. Baca bayiba. Nimwe ko hari amatara bashize bagaca barayiba. Urumva rero tugowe hose n'ukuri. Urumva rero tugomba n'ukuri gukora icyo gishoboka cyose kugira ngo twese igihugu twumve ko ari rwacu.